Hei, tuni tarik 18, alha lha 11, kum 2025 a Central Church Pastor S. Salem Saikul, Gambih number 3. Ama ahin, chuteng le anu lampa toh lou bol hon changvohna nikho ahi. Tuni hin mi jong atamin, thanom um lheh jengin, thanom tah a houbung, chuteng le ama nu lampa, chuteng le sopi u le nao cheng ho toh thanom tah a alou a chang kavoh ahi. Tua hi mun khat ahung kichai tan. Hiche kichai chai teng chule kakichon kit diu ahi. Hilang hi achung lang hi in, khonung teng le lunghet um lheh jeng ding ahi. Tua hi inja kan vetsah u chu kichai le aban hung ding ahitai chu khu kan voh kit diu ahi. Hiche hi gari tuni a chang kivoh ho, chang kivoh ho pohna ahin, alhoh thei loi loi jin kilhoh a, phola pang thei loi, phola pang a, ase loi, hitia chu thanom tah a, pontho tah a kipang ahi. Pathen in Pastor pa hin, chuteng le anu lampa hin, malam kah jong phatthei boh jing hon hen lang. Tuni hi kipana nikho tah chu ahi. Hiche kichai teng le chang in langa kapoh diu. Chuteng le tuni kipana jal a an kong jong sem u ahin, thanom tah a an jong kaneh khom diu ahi.